isod man di ay anak sa pobre, uy. Magkuyod-kuyog man ta sa atong mama sa trabaho, uy. Maong naglimpyo-limpyo na lang ko diha kay tanawon ninyo ang akong mama nagsali-sali pa sa video. Nagsasali-sali pa sa video. Kabalong kay kapoy nako, nag-apil-apil put siya sa akong vlog na why siya labot. Yun na!